¿De quién será? Lo que pasa es que nomás tienen gatos y las dejan que sigan teniendo y es que ese es el problema de que por eso se hacen más gatitos. Nunca vino por ella la de ¿Eh? Mayra. Ah, la de Mayra nunca vino por la gata. Abro la puerta yo. Ya, mero me habla que tiene hambre, pobre. Ahí voy y le echo lo que lo y mira, que come. Y luego las croquetas del perro de demonio se la anda comiendo. Es que tienen que castrarlos. Si